Vazifemi yerine getiremediğim için sonsuza dek acı çekecektim cennette. Sultan Alaaddin'in casusu kaçtı. Onun yalnız olmadığını, etrafımızın hainlerle dolu olduğunu da görmüş olduk. Yüzlerini görebildiniz mi? Ben göremedim. Yüzlerini değil ama marifetlerini gördük. Bu bile hatırı sayılır bir kazanç bizim için. Ama şövalye kaçtı. Merak etmeyin. Onu vurdum. Yediğim okla yaşaması imkansız. Sen benim meleğimsin Mariye. İyi misin benim? İyiyim Turgut, iyiyim. Tristan denilelim biz.
Seninle birlikte zindana da ölüme de giderim. Geçin şöyle. Bozkır'ın yiğit savaşçıları, Tatarların tunç yürekli arslanları. Dün gece beyimize, babamızın ulusuna, bunun biricik evlatlarına haince saldıran bu deyyus gerektiği şekilde hak ettiğini bulmuştur. Çağlar Bey'imiz, babamız boylansın, babamız soylansın, onun bereketi artsın diye canla başla mücadele ederken bu it onu sırtından hançerlemeye çalışmıştır. Her kim Candar Bey'imizin otağına saldırırsa ölümü korkunç olacaktır. Candar Bey'imizin otağına saldıran bu it ibret alem için burada asılı kalacaktır. Babamıza düşmanlık eden onun gözlerinde kaderini görecektir. Ha! Ha! Bozkır'ın dehlizlerinde çakallar bana pusu kurduğu vakit yüreğini vermişti. Ulu çınarların gölgesinde kan kardeş olmaya and içmiştik. Nice cenkte Azrail'le boğuştum. Avradımı, evlatlarımı ona emanet edip akıllara gittim. Bana bu ihaneti nasıl yaparım? Ellerini getir baba. İnsanoğlu çiğ süt yemiş derler. Yer yarılsa gök çökseydi de bu geceyi yaşamasaydım. Şu ağız kadar bu ihanet
O cesedi ortada koymasaydın keşke beyim. Bey dediğin bir taşla 3 kuş vurmasını bilecek. Doktorumuzun ölümüyle baş kaldıracaklar. Hem de baban da boyun eğmesini bilecek. Kendinden ve benden başka hiç kimseye güvenmeyecek. Simon, bir gün sırrını ifşa ederse O vakit onu da Azrail'le tanıştırmasını biliriz. Çolpanım, sen bunları niye dert edersin? sen varken kapıma dert mi dayanır Ural'ım? Sadece içimde bir ses o ceset ortada kalmamalıydı der. Sana vesvese veren o kör iblise söyle. Kalan gözünü de almasını bilirim. Kilimler ne alemde? Senin için en iyi kilimleri, en âlâ halılara yüklettim. O Venedikli keferelere öyle bir oyun edeceğim ki gık demeden altın kesirlerine avucuma bırakacaklar. Akşam da babamın ellerine tek tek sayacağım altınları. O zaman da Toktamış'ın hüznünü unutacak. Toktamış'ın yasını tutan Candar Bey'imizi yalnız koymayalım. Benimle pazara gelsene. İyi olur beyim. Benim de alacaklarım vardı. Şimdi yarın var edeyim. Baba. Ben senden destur almadan Aliyar abimi obaya çağırdım. Nicedir hasrettim. Anan gibisin aslan. Oyun kurma peşindesin. Aliyar abime obanın ihtiyacı var. Ali arayayım diye savaşçılığını yitirmiş bir Tatar'dır kızım. Kalem tutan el pusat tutmazmış derler. Kilimler hazır mı? Hazırdır beyim. Çolpan Hatun hepsini hazır etti. Aslan seninle gelecek. Çolpan Hatun yardımcı olacaktı beyim. Candar Bey'imi duymaz mısın Ural'ım? Babam belli ki beni yanında görmek ister. Venelikler, kilimler hakkında bir şey sorarlarsa aslan seninle olsun isterim. Ne de olsa bir hatun olarak kilimleri senden çok daha iyi tanır. Olmaz Atık Bey. Böyle olmaz. Ne zamandır nice zorluklara göğüs gerdik. Ertuğrul Bey'imizin sözünü buyruk bildik. Lakin Oğuz'un töresini unutmuştur. Haklı Bey doğru der beyim. Oy talebini reddetmek de ne olur? Beyimize canımız fedadır Artuk Bey. Lakin toy istemek beylerin en tabii hakkı olduğu gibi toy isteğini kabul etmek de Oba Bey'in vazifesidir. Ertuğrul Bey bizle birlikte töreyi de yok saymıştır. Ey kayının yiğit beyleri, boyumuzun uluları. Söyledikleriniz doğrudur. Doğrudur lakin bir de beni dinleyesiniz. Bilirim ki hepiniz olanın iyiliğini düşünür, çocuklarınızın, çadırınızın akıbeti için kazanırsınız. Babamızın da zor günler geçirdiği hepimizin malumudur. Lakin Yüce Allah Kur'an'da o zorlukların ardında kolaylık vardır buyurmuşlar.
suçlusu bizler değiliz. Bunu da böyle bilesin. Emir dövülmeden kılıç olmaz. O günlerde bizim uzak olma yolunda çektiğimiz çilelerdir. Lakin bilesiniz ki çilenin en büyüğünü çeken beyimizdir. Bizler çadırımızdaki sıkıntıya dayanamayıp nefsimize yenik düşerken o bütün obanın sıkıntısıyla karşı karşıyadır. Toy talebini reddetmesi de bu sıkıntının nedenle büyük olduğunu gösterir. Velhasıl kelam biliriz ki pusata er gerek. Ere devlet gerek. Devlete han gerek. Hana ise töre gerektir. Buyurun Artuk Bey. Töre devletin canıdır. Töresiz devlet cansız beden demektir. Nasıl ki bir devlet töresiz yaşayamıyorsa bir beylik nasıl yaşasın ha? Bilirsiniz ki yeri tutan dağdır. Ovayı tutan beydir. Onu da en iyi beyimiz bilir. Ertuğrul Bey'im tez vakitte toyu toplayıp üstüne düşeni yapacaktır inşallah. Nedir ahval kızım? Dumanlar pazar yoluna at vurmaya değmez. Evet, ahvalimiz kötü. Kilim toplamaya ikna edemediğimiz bu ahali cenge nasıl ikna edeceğiz? Ertuğrul bir an önce obaya dönmeli. Artık Bey'in haliyle hallederiz. Mesele kilimler değilmiş Hayma Hatun. Beyimizin toyu yapmamasına içerlemişler. Kaya obasına kadar nasıl olmuş böyle? Bunlarla toy değil, düğün bile yapılmaz. Abi. Şükürler olsun sağ salim dönebildiniz. Yol nasıl geçti? Bereketli geçsin derim. Kolay gelelim Hatun. Eyvallah beyim. Lakin yeteri kadar kilim toplayamadık. Gönlünü ferah tut. Ben boyumu tanırım. Ellerinde avuçlarında ne varsa getireceklerdir. Beyim, bilirsin iki oğlum da sana hep inandık. Neyin varsa yoluna verdim. Yetim torunum elimizde kalan son kilim. Bu da sana feda olsun. Sağ ol Hatun. Gayet senin gibi şerefli hatunların omuzlarında yükselecektir. Ertuğrul Bey, bu artık senin de bizim de son şansımız. Eğer bu sefer de başaramazsan gayrı bizi bu topraklarda tutamazsın. Bilesin. Hamza, buyur beyim. Kilimleri toplayın. Emredersin beyim. Siz de benimle gelin. İstişare edeceğiz. Eyvallah beyim.
dün gece tapınak şövalyelerinin rezil olduğu gündür. Tuzağa düşürmeye çalıştığımız düşman oyunumuzu bozdu. Şimdi ne yapacağız efendi Sivan? Önce düşmanımızın kim olduğunu öğreneceğiz. Bu seferki düşmanımız bizim gibi. Sır vermez. İlk defa dişimize göre birilerini bulduk. Düşman sır verir sır vermez beyim. Beyim, bu sene de kısmetimize bu gelmiştir. Lakin sandığımız kadar zeki değiller. Ellerinden büyük bir balık kaçırdılar beyim. Suyun deli kanında değil, elinden gideninde boğulursun Turgut. Eyvallah Artuk Bey. Biz Noyan'la cenk ettik beyim. Onlar yarın hafif kalır. Noyan'ın kim olduğunu biliyorduk Turgut. Düşmanın bile yiğidi bir başkadır. Lakin bunlar tam namussuz. Nasıl tanıyacağız? Bir defa geldi. Bir daha gelecektir. O da bizim kim olduğumuzu merak ediyordur. Pazara giren herkes takip edilmeli. Kimin ne adım attığından haberimiz olacak. Çok para kazanan, durup dururken ticari faaliyet gösteren, cenk etme kabiliyeti olan herkesi yakından takip edeceksiniz. Sorunları bana bırakın. Diğer milletler de bende. Burada özellikle Tristan'ı yem olarak kullanacağız. Mutlaka onu yakalamaya geleceklerdir. Elimizde sadece bir isim var. Vaftizci Aya. Evvela o köle tacını ele geçirmeliyiz. O bize ona ulaştıracaktır. Onun için Gumurlu görevlendiresin Turgut abi. Eyvallah beyim. Lakin Tristan'ı da yem olarak kullanıp bizi tuzağa çekmek isteyebilirler. Turgut kardeşe bak hele. Kafası zehir gibi mübarek. Maşallah kardeşime. Maşallah. Doğru dersin Turgut abi. O yüzden karda yürüyüp izini belli etmemeli. Sadece bilgi toplamalı. Herkesi takip edeceğiz. Tacirleri, oraya girip çıkan müşterileri, ahaliyi, herkesi. Onlar da bizi takip edeceklerdir. Bakalım yolumuz nerede kesişecek? Şimdi kilimleri yükleyip yola koyulmanın vaktidir. Venedikliler bizi bekler. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Beyim, maazallah kilimleri satamazsak ahalinin umutları kırılacaktır beyim. Ne yapıp edip o kilimleri satacağım artık bey. Aksi takdirde obaya dönecek yüzüm olmaz. Eyvallah beyim. Beyim, bir de sizden Hacı Turyan'ı dinlemenizi isteyeceğim. Hayrola? O bize Allah'ın bir lütfu olabilir. Gelsin o vakit. Buyur. Seni dinlerim. Ertuğrul Bey'im, daha önce de dediğim gibi bana yaptığın iyiliğin altında kalma. Artuk Bey'ime anlattım. Benim bir planım var. Bir tane nehrin tanı başında bir top cam. Nehrin içinde Oski, altın kaynar. Eğer Ertuğrul Bey'im bana gerekli aleti edavatı sağlarsa